Pinong-ve abangke kapangbong ajo Karbi Honghari amei pu. Lasi neli ta nangchetong-unlo. Lasi labangso amei kebi ke mesenlo, ning arong paklo, lapen puthot aningkan kevang phli sitame lapuson si chingrum ponpo pusi ning thelo. Lasi labangso channel kelang atum pusitame nanglitum subscribe iknon, lapen share iknon. President, Karbi Honghari Riso Arlo Central Committee along, lasi ladak President nanghoi along, alangliphan ta man pen pen kipi ponji nangchini aphan chini ponlo. Alangli helo. Lapen puthot neli chohang pon ning hang, Sangpi Ni Bina Tokbipi, alangli abangke Chinthong So-arlo Longri Amei along ameipi lo, lasi alangliphan ta ladak President nanghoi along kevang pen man pen nanghoi nangli aphan chini lo. Puthot neli chohang pon ilitum observer so-arli pang, neli chohang pon nangtum abang lahelo. Sangpi Basakti Teronpi, alangli so-arlo amei Central Committee ameipi, lasi alangliphan ta ladak President nanghoi along nangkangni aphan chini ponlo, lasi alangliphan ta Karbi so-arlo apoho pen man pen pen kipi aphan chini lo. Koson lang ta nangli labangso amei bi ya? Ya. Nangli mathadun inte laso amei kam kebi abang ya? Mesen lapu ma? Kono da? Melo. Melo. Chingrum sinang la, ya lo dei. Tame cheri dun me, pudamlo nanglitum, Karbi Honghari atum ke inut hem ihum pen, mate hem bang isi pen ke inut si arnam arni otchotji. Sitame kethekdun ke kadokave asopinso atum ta thekdun me ke. Sitame halabangso along abang ilitum lason katikup dokok duk. Lasi lahai apharman sitame ilitum KHYA riso ejang atum sitame un-an pen abangke bor-idun nangpo, lapen klemdun nangpo. Nelitum Ronghi hem, nelitum helo Ronghi hem abangke hapu, a-Ronghi si kavedet nelitum ahin, nelitum ke lapu-an ta ave, hapu nelitum Phoimetri alongri an. Lapen halabangso ajo a-Ronghi ke nelitum helo ahempi lo. Lasi nelitum abangke korte banghini na. Nelitum ahempi atum abang korte bangthompi do. Nelitum akhei mate nelitum akorte abangke korte banghini angbong sitame ibangphu ison lason nelitum kirim do. Jo, lasi lason son abangsi ilitum hem angtar ri angtar along sitame ji-ora dun nangji pusi neli ahin pen abangke kadokave aphan than pachini-e pon. Lasi la angton pen abang ilitum chingki chingvaiji apharman abangke lalo. Non abangke next a-session atum sai amei so-arlo aphan abang kithik pido. Central Committee pen apotsi angton pen ilitum KHYA atum an sitame ilitum piningve jongsi apor chok pulo tangte ilitum chetong.